Яхшы көн һаумыһығыҙ. Һеҙҙең менән Башҡорт интернеты яңылыҡтары һәм мин Наҙгөл Ғәлиева. Беҙ әле лә интернет селтәрендә билдәлелек яулаған ҡыҙыҡлы һәм мауыҡтырғыс видеоатмаларҙы эҙләүҙе дауам итәбеҙ. Уларҙы Бәхетнамә төркөмөнә «Йә шәхсән миңә ебәрегеҙ». Бөгөнгө рубрикала халыҡ араһында танылған Ҡош юлы фестивале ҡатнашыусылары тураһында һөйләшәбеҙ. Башҡорт йәштәре йыйылған бер генә күңел асыу да уларҙың йырҙарынан башҡа үтмәй. Ҡош юлы тиһәләр, иң беренсе уйға Тимур Ямалов килә. Был егет фестивальды 2 тапҡыр хайран итеп еңеүҙе алды. Интернетта ла иң ҡарауҙары уның яҙмаһында. Йәш ҡыҙҙарҙы үҙенә һаман ғашиҡ иттергән Артур Кәбиров «Минең йондоҙом» йыры менән Ҡош юлы тарихында ныҡлы урын алып тора. Актер, йырсы, өлгөлө ир һәм атай. Барыһы ла үҙендә. Юлалдым ҡайҙарҙа, юлалдым ҡайҙарҙа, һине йондоҙом. Юлым бик оҙон, тынғы көндәрҙә йондоҙ, көндәрҙә күрсе мин барын, яҡтырт юлдарын, минең йондоҙом, минең йондоҙом. Интернет селтәрендә күберәк ҡарауҙар йыйған ҡатнашыусылар булһа ла, Банды Тоник төркөмөн ситтән уҙып булмай. Был егеттәр хаҡында һөйләгәнсе, тыңлау яҡшы. Ярҙам итер һүҙҙәр бар, йә иләһи, йә иләһи, йә иләһи, йә иләһи, йә иләһи. Гел егеттәр ҙә егеттәр. Ҡатнашыусылар араһында сағыу тауышлы ҡыҙҙар ҙа бихисап. Шуларҙың береһе Илмира Имамова. Көслө тауышлы ҡыҙ Ҡош юлы үткәргән барлыҡ сараларҙа ла ихлас ҡатнаша. Яңынан яңы йырҙар, образдар менән барыһын да ҡыуандыра. Ваҡыт минең үтмәй, мин ҡаранып тала. Яҙмыш миңә бирмәй һине яратырға. Ваҡыт минең үтмәй, мин ҡаранып тала. Яҙмыш миңә бирмәй һине яратырға. Сығыштарҙы тулыһынса интернет селтәрендә Ҡош юлы һүҙе менән эҙләп ҡарай алаһығыҙ. Ҡош юлы 2018 фестивалендә осрашҡанға тиклем тип, мин һеҙҙең менән хушлашам. Беҙҙең менән ҡалығыҙ.